Mwancho murigeria kubatakana no kurario kuku ya mate eyo ya Wafula Chebukati asoko siria obugima bwaye nigegati yabarai bae sokire na bwo kugendera kubwatoka engora yabo guchiase ya mate yaye akorwa mono muraibu ensi ya Kenya Muske William Ruto nigo amukwanire Mheshimiwa Wafula Chebukati una homokoreri emiremo bwe serikali oyirwete ko ene kana chigwikirania obokoreri bwaye obuya ane mona sogotende kyombekeri kya IEBC gochia gwikirania obochori ebure obuya sebona atebire nigo agotenna ne amate abasani na boigo ababwatani bonsi korwa senka ya satomire engora yaye ya bene sensemo yaye mokonyi bumuraibu ense omoske Professor Abraham Kithure Kindiki nere nigo amukwanire oseniga kwanire esabari yaye Mheshimiwa Wafula Chebukati asogo ikirania obokoreri burobya naboigo asokoba umwakili uyo tendrete kubwati arichiko ase emiremo yaye yonsi yobokoreri bwaye obwanya tokoba agotwara gwikira nabo igogotendera ABC buno munyakero bw'ekyombekeri kya IEBC asebono bate abire nigo barachi gotenna nabo igo family yaye yamate nabo igo nabasani bonsi nakurwa sensemo yebunge mo speaker webunge enene Mheshimiwa Moses Masika Wetangula nere niganyare ko bakagwe sokya na kubwatoka engora yaye asenchira yabena asebono amukwanire Mheshimiwa Wafula Chebukati asobokoreri bwaye obo wakili asogwetania emyaka emerongetato yaye nabo igo asobokoreri bwaye buno munyakero bw'ekyombekeri kya IEBC asogotendera obochori obone bu mwaka bw'ekiri bubere na 12 obwekigambere kenne chinga kyechonsi oborai bwaye munachebi no moneno mokoro omoske David Kenani Maraga bwatu gutetware nabo igo bokariga ni gwasentundende ya kabere nabo gasogotendera obochori obone bu mwaka bw'ekiri bubere 22 sate bire nigo esabari yaye yoborai yabe irengia yokubwati arichiko na nemono kwenekya abananchi mbachikonyora obokoreri bore obuya nabo igo asensemo yaye omowaziri omonene aiga Kenya Mheshimiwa Musalia Mudavadi hoyigo teneta mangana yechinse chaisko nigo nera esokire nagotebanga nigo Mheshimiwa Wafula Chebukati anyatuko baga kwenekya obokoreri bore obuya nabo igo asaruro kubole gocha sabara ibande nabo igo abananchi kwenekya abunanko bwate bare chimbwa chiaye Wafula Chebukati asebari ryo gochogotena ne familia yaye ni amate yaye kwenekya buna nachikoegwa esabari yaye yomoerio mwanchu murigeria negatia baraibaga ndatago esokya kubwatoka chinkwana cyabo kubwatana no gusira kwaye Wafula Chebukati oyo kabeiro umunyakero gobwe ekirigetendere tobochori ne chimbebe aiga Kenya kya IEBC oyo sirobo gimabwaye obotkobogo kera lera senyagitari ya mokagenda takonyoro bubwenia ase county area ya Nairobi korengana ne chinkwana chie amate yaye